Ahí empezó. ¿Se ve Sí. la luz del EPS? Ahí. Está al otro lado. Ahí está. Oh, que es una caleta, weón, la cagó. Pero la Oh, derecha es más cagó. pesado. Se endurece. se endurece más. Sí, sí, está entre mecánico y asistido ahora. Oh, que la cagó, weón. Déjalo a la vuelta. Y era en movimiento, pues, weón. Mm. ¿Cómo suena? Ahora bajo el sonido, porque todavía no se calienta. Pero cuando se calienta empieza a sonar más. De hecho, sigue sonando, Sí, weón. si no para. El único punto en que para es así. Pero son un poquito. Mira, muévelo con el dedo. Ahí. Para acá es mucho más liviano, para acá no. La cagó. Ya con esto tenéis más que suficiente. Ahora voy al servicio técnico que le hagan un escáner La escáner, weón, chanta. y me van a decir si es que es necesario cambiarlo o no. Ojalá, ojalá que no te hagan atado, weón. Ojalá. O sea, ahí hay que ver qué es lo que se puede hacer al respecto.